Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Miyaka titayang ko Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma pitiruyan. Miyan gak natiyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di iniyan ditiruun. Lumiyala kawatigiyan na talo ko tawa mga mama, mga tao padiku mga tawa miya nga unaniyo. Tama na tigyan sa riyaud siran na gagawi sa giyang ko to girub. Tuli na kuy ba mangorip Allah. Si ko padaw na sumyul siranon sa ro siranon mi gagawi na. Fanhadarat sakhratun min al-jabal na miyuluwati na malaa ator uli na malaa lakuan makapupuon sa giyang kuto pura palaw na miyawlan niya na giyang kuto agirib asisirunganiran mangurip Allah na pitiruiran innahu la yunjikum min hadhihi as-sakhra illa an tad'u Allah bisalihi a'malikum. At na tigiran kada at tigiran na kapakaligtas tan uli na kapakalidasyo sa giyang kaya malaalakungan aminiul sa giyang kaya sisirungan niyo enunta sa kapamang ninyo si ko Allah subhanahu wa ta'ala ngulalan si ko mga pipiya miya pagamaliw mangurip Allah subhanahu wa ta'ala na pitero isa ko mga mama isa kiran at tigyan na Allahumma kana li abawan. Haya tigyan kadnang ko hay Allah. Winitigyan na an natigyan ang bela aloksak na at tigyan na yang loloks ya makatuwa din. Mangurip Allah. Nasa ka natigyan ni paginatikiran sa kiniran sa da pagkaunaan ko kiran ko man. Pamilya uli na tamo uli na da apakatara lubi na kiran. Uli na da dia kan siram pagkiunaan sa pamilya uli na nga ni sana tamok mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Pana abi na miya kay sa tigin na miya uri agyang kutuwa miya lita ko si ko kapag nati ko kiran sa kaniran. Uli na tigyan saya at natigin na di akan di natigyan di pangilin asyay maana-ana minis durun mangurip Allah. Nadako tigin makambalingan sa walay sa kapag natiyukiran taman sa tirusiran mangurip Allah na so kaya pakauma ko napiri para doon na kansiran sa kiniran mangurip Allah subhanahu wa ta'ala pag natangukiran uriyan yan na inuitakang kiran na piyato na kansiran natuturun siran namin ikagudak natigyan o baad natigyan na mapakakanakan disiran mauna mangurip na Allah maana bed na tigin na mapakataralbiyak na disiran uli na bed na mga tawa mas mapakaunawkiran na pamilya uli na tamok mangurip Allah subhanahu wa ta'ala maana din na pinggil bigyan na siyay tama sa disiran mga kan mangurip Allah lagyan ko tatigin na masa na palabisto na miya istidya ko atiyan aswat tigin so pangananggan pag natungukiran na si matataguat tigin sa limaw maana tigin nakakaptang anan na ako nakanatigyan ni makano siran tama na tigyan sa sumibang so pajar maana subo na miya kano siran uriyan yan na ininumiran nagyang kutuwa gatas pag natungukiran maurip Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kutuwa kiniran na tigyan na ya Allah pamatigyan ka pinggalob ka kanuto sa suaswatakan reka na pakalida sa kaming ka uli na kuanggar kami ageng ka iya marga nami ulan sa ageng ka iya mala atur alakungan mangurip Allah famfarajat shay'an la yastati'una al-khuruj uriyan yan nagyang ko tuwa mauulan na girb mangurip Allah na malu minisigagyang ko tuwa atur sa kaya labatan nagyang ko tuwa kaul niyan mangurip na Allah maana mi kuguguging ko atur na minisig mangurip na Allah na miya ilera na liw mangurip na Allah subhanahu
wa ta'ala sa di naman kagaw ba siya makaliwa di siya kami sa gyang ko kaya pakastig gyang ko ator mangorip Allah di siya naman paokit na nantunap man piterup man nagyang ko ikadugi kiran tiga na ya Allah ya Allah winitigin na anatigin na bubaya wata tigin o bapa akan tantuak na tigin na pagkabubayaan na diurunak na tigin sa para sa ginawa ko managyan ko kasina mangurip na Allah na sumyangkas kanyan taman sa miya ka umaamasa sumyagad si kanyan sa margan uli na kapabupri uli na tantuak kapakakikinanglan Fajaatni na miya ka umarak na tigyan sa pumang ni sa tabang na bigan na kanatiyan sa kanyan sa umaga to sa 20 dinar sa syarat sa ibigay niya rak natiyan nagyan ko to ginawa ko sir kanyan mangurip mallah managyan ko to kapakasinan niya mangurip mallahu subhanahu wa ta'ala na minuay mambuagyan ko to bubay mangurip mallah hatta tama natigyan sa kadir to miyagagak natigyan barato ko na inibigyan niya nagyang gutod na kapar sa iningulan ni ng bugyan ko syarat asud natigyan so kapung galubga ko sa gyang gutod kasina na Peter yan mata natigyan na dia kargan natigyan na puperon halal dia kargan natigyan halal natigyan Agyang gawin na kasina mangurip na Allah minun tabu sa ngululan ko kabenarian mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala minun tabu si ko halal yan mangurip na Allah ya kapag yung mikir na nagyang ko tama masa dan yan taros na nagyang ko to panggalubagan niya na kasina sa inawa niya nagyang ko tabay ay inibaga kaya nagyang ko to magato sa 20 dinar ang mga bulawan mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa gyang utak ako kikinanglan niya sa de makasina gyang uto mamamangurip mo Allah natigyan na gyang uto tigyan na ba ina tanto kan natigyan na kebayaan hetigan kad nang ko ya Allah pamatigyan ka pinggel bugak no to sa suatakan reka na pakalidas sa kami nga sa gyang kahi amarag nami nanto ni miyang gulo lamang urip mo Allah mini sigagyang kutuha ator mini isig sa may ito mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala sa diyang kapman na di silang pagaliw mangurip na Allah diyang kapman na di silang pagaliw sa gyang kutuha kini sigagyang kutuha ator mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala di rin ba nagkagaga may sigagyang kutuha ator katantuha mala mangurip na Allah nantunap man ni pinggil lubog agyang kutuha ikatuluiran Peter mambuag yang kutuha ikatuluiran mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala tiyan na, ya Allah, wuni tiyan na, adna tiyan na, piyakang galubagak na mga mama, mga tao, mangurip na Allah. Na inibigay akong kira na tiyan, so kabanariran, langon. Inong tabu ko isa kiran, mangurip na Allah, subhanahu wa ta'ala. Taraka alladhi lahu, inibigay kiyan, so kabanarian, sirakan, mangurip na Allah. Na lumiyalakos kanyan. Fathammartu na piyakala ang natigin nagyang kutuwa tamu kabinariyarakan mangurip mo Allah subhanahu wa ta'ala ini business yan uli na adna nikidiyan yan mangurip mo Allah subhanahu wa ta'ala sama ka susugat makalaba agyang kutuwa tamu ka ibubaga kaging kutuwa isa aming gilbukon mangurip mo Allah tama natigyan sa miyakala agyang kutuwa tamuk mangurip mo Allah subhanahu wa ta'ala. Siko kaya pakalayan, na miya ka umarak na tigyan na kiyang kutuwa, mama. Na Peter yan, hetiyan urip na Allah, ay pagariya, bagan ngarak na tigyan, so kabinarakan. Peter wak na tigyan. Langon na tigyan na kilay nga, ang mga tamok, ang gululan sa gyan ka na mga unta, uli na mga sapi, uli na mga kambing, uli na mga uripan, na langon kad natiginanan rak ang urip Allah subhanahu wa ta'ala sa kuang ka at tigaging utama ma tigyan na hay pagaria di ko tigyan di pagisiw-siwa katayo naging utama ma
Napas kanya di pagi-siwa sa gyang kutuwa kamu girun sa mala tamok mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Tiga gyang kutuwa mambuwa mama mangurip Allah. Tinggal bukan yan. Tiga na kenapa ko sa tiga di pagi-siwa mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Piano tuliw na gyang kutuwa miyang gulula mangurip Allah. Korean yan. Nagyang kutuwa gumagalubak kinuha yan nagyang kutuwa tamok sa dead na minibagak yanon. Ha? Adin mambuo pa na kino nagyang kutuwa gagalbagan yan mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala. Na tiyan na ya Allah upang mga tigyan ka pinggalbaga no to sa kinibgan na kanon sa kabinarian na usumiyalaban yan sa din na minibaga ko na siya na din na miya kuha ko ron sa suwa-suwa takar ka napakalidas sa kami nga sa gyang kaya marag nami mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na miyang kulula mini isigup man na gyang kutuwa ato taman sa miya ka lidas siran sa gyang kutuwa maragliran maana miya ka liusiran mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Gyang ka natutul natituwa miyang gulula si kung mga tawa miya nga uunan tanong tutula miyang gulalan sa si kukatero o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maana sunju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imiyan tulun gulalan sa gyang kutuwa wahi ini wahirun wallahu subhanahu wa ta'ala sa kiyato kawin sa gyang kutuwa tutul mangurip mallahu subhanahu wa ta'ala uli na nga ninsan asyay mangurip mallah anto na isibun sa gyang na tutul so agama tanu agama Islam uli na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uli na so Quran gyang na Quran mangurip mallah na aya kipu sampai niyan ko panulun niyan udi na mga dauan niyan na igira ako na dingguladan sa tutul mangurip Allah so Allah subhanahu wa ta'ala na madakalapian utulian at tutu sa gyang kana ng Quran tutul lang mga nabi na usi ko mga tawa mga unan tanong mangurip Allah subhanahu wa ta'ala na nagid mambunan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi igira ako na sumakluma tumudin ng mga dauan na pwede sa kapasabutiro ng mga tao nagyang uto kapapakaukit yan sa tutul mangurip na Allah subhanahu